ဢူဝ်ႇၶေႇ လႆႈဝေးလႃး လႆႈၶၢဝ်းယၢမ်းလဵၼ်ႈၵႆႇတေႃႇၼႃႇ။ ဢၢႆႈၵေႃႉၶဝ်ၵေႃႈ လႆႈၵႆႇယင်း ဢဝ်ၵႆႇသီသွမ်ႇလႆႈတူၺ်းၵွၼ်ႇလူး။ ၺႃးၵႆႇၶူၼ်ႁူင်ႈၼႃႇ။ And in this corner, one of the most incredible competitors this arena has ever seen, with spurs the size of machetes and twice as This bird and me, we're both veterans. Round one, fight! ဢိူဝ်ႈ Oh my god. ဢူဝ်းႁူဝ်း သုမ်းၵႆႇၶူၼ်ႁူင်ႈဢႃႈ။ Everyone knows. မႃးထႅင်ႈတၢင်းလႄႈပီႈ။ ဢိူဝ်ႈ မၢႆၵွၼ်ႈ ယၢဝ်းၶွမ်ႇပူဝ်ႇ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ ပေႉၵေႃႈၵမ်းဢႃႈ ၶႃႈလိုမ်းလၢႆးလဵၼ်ႈၼႃႇ။ Round three, fight! ဢူဝ်ႇၶေႇ ပေႉ မၼ်းၸၢင်ႈလႆႈပေႉ။ Oh, don't get cocky. You haven't won yet. Hey, yo. Yo, yo, yo. You cleaning up out there, my friend. Good work. More money for you, more meat for the camp. Choose your challenger. ၸၢမ်း 300 ၼႃႇ။ ဢဝ်ၵႆႇလႅင် ဢဝ်လုၵ်ႈၵမ်းလႄႈ။ ၵႆႇၶဝ်ၵေႃႈ ၶႅပ်ႉယၢင်ႈဢႃႈ။ What's this? A champion enters the ring. Can anyone compete with the vicious claws and razor-sharp beak of this gigantic gallo? Did your bird have a good last meal? Round one, fight! ဢိူဝ်ႈ ၺႃးၵိၼ်တဵမ်တဵမ်။ ဢူဝ်ႇၶေႇ ပေႉ ၶႂ်ႈႁူႉလၢႆးလဵၼ်ႈမႃးၶႃႈၼႃႇ။ Round two, fight! ဢူဝ်းႁူဝ်း ဝႄႈ ၶႃႈဝႃႈ ၶႃႈဝႄႈ မၼ်းတိုၵ်ႉၺႃးလႃႈဝႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ တေ ငၢႆႈၵႂႃႇလႃႈ ၽိူဝ်ႇမေႃ။ Good fight. You deserve to win that one. Oye, qué bola. You cleaning up out there, my friend. Good work. More money for you. ဢူဝ်ႇၶေႇ ၸၢမ်းလႆႈထႅင်ႈလူး။ More meat for the camp. ပေႃးပေႉလႆႈႁႃႉ။ Choose your fighter and choose wisely. ဢဝ်ၵႆႇသီၶၢဝ်ၵၼ်ၼႃႇ။ ၵႆႇၶၢဝ်ၺႃး ၵႆႇၶၢဝ်။ Today's challenger, weighing in at a whopping 47 grams, is a truly fierce and feisty fowl. Place your bets. This bird, ၵႆႇမၼ်းမီးႁွၼ် ၵႆႇၶႃႈမီးႁွၼ် ၵႆႇမၼ်းမီးၶူၼ်ႁူဝ်။ ဢူဝ်းႁူဝ်း။ ဢူဝ်ႇၶေႇ ၶယႃႇဝႆႉၵေႃႈၼႆႉ။ Now, don't get cocky. You haven't won yet. ဢေႈ ၵမ်းမေႃႈ။ Round two, fight! ဝဵၼ်းလႄႈ ၺႃးၵိၼ်တဵမ်တဵမ်။ ဢေႃႈ မၼ်းဝႄႈလႆႈ။ ဢူဝ်းႁူဝ်း ၵႃႈသုမ်းလႄႈ ယင်းဝႃႈ။ Come back soon, see? Round three, fight! ဢူဝ်ႇၶေႇ ပေႉမႃး ယူဝ်ႉ ဢလူဝ်း ႁႂ်ႈၵျွၵ်ႉလႄႈ။ The fight is not done yet. That's my boy. Yo, guerrilla, come here, come here. You cleaning up out there, my friend. Good work. More money for you, more meat for the camp. Choose your fighter and choose wisely. What's this? A champion enters the ring. Can anyone compete with the vicious claws and razor-sharp beak of this gigantic gallo? Don't worry, my bird will make this quick. Round one, fight! ဢူဝ်ႇၶေႇ။ You got lucky. ပေႉၵမ်းဝႄႈ ပေႉၶႃႈပဵၼ်တၢင်း ၽႄႈထႅင်ႈၵမ်း ယႃႇၼႅတ်ႈၸွမ်း။ တဵမ်တဵမ်တိၼ်။ ဢဝ် ၵႂႃႇၸုမ်းၼႆႉ။ You didn't stand a chance. Shit! Round three, fight! သုပ်ႉပိူဝ်ႇၵႆႇ။ ဢူဝ်းႁူဝ်း ၺႃးၵိၼ်တဵမ်တဵမ်။ ဢူဝ်ႇၶေႇ ပေႉထႅင်ႈယဝ်ႉၼႃႇ။ I shake your hand. ပေႃးလဵၼ်ႈယွမ်း တႄႉၵေႃႈလႆႈၶႄႉ ဢႅမ်ႇၶႅမ်ႉလႄႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉတႄႉၵေႃႈ လဵၼ်ႈယွမ်း ၸွႆးၶႃႈမီးဢၼ်လဵဝ်လူး။ ၼင်ႇၸွႆးၶႃႈမီးသွင်ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းတႄႉၵေႃႈ မႃးလဵၼ်ႈယွမ်း။ ဢူဝ်ႇၶေႇ လႆႈမႃးထႅင်ႈ 500။ Yo, yo, yo. Hold up. For our country to love us as much as we love. လဵၼ်ႈဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶုမ်ႉၼႃႇယဝ်ႉၼႄႇ။ What the hell does that even mean? လဵၼ်ႈၵၢင်ဝၼ်းမွၵ်ႈၶမ်ႈဢဝ်ဢႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ယဝ်ႉၼႄႇ။ ၶလိပ်ႉၼႃႈ ၵႂႃႇမႃးလဵၼ်ႈၵၼ်မႂ်ႇထႅင်ႈ။ You can't say top secret and not tell